Makkeda gurutta, aja jolo makkarawa sebelum mupatammai jolo Korangnge lima juz. Tamatkan dulu Al-Quran lima juz. Ya. Baru baca la ilaha illallah 100 kali. Baru baca salawat 100 kali. Ada teman saya, Pak, engka sibakku, wettunna botting paru, sebenarnya mega ladde doang napala. Lebbi 10 doang napala. Tetapi wettukku naseng botting paru, Pak Ustaz, wettukku naseng botting paru, cedde lalo naseng wallupai baca bismillah. Jangankan 10 doa, bismillah lagi naseng cedde wallupai baca. Makanya, api, iya pada ko de tulle baca manengi, ko de tulle baca manengi, namo iyami bawang tabaca, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitani ma razaqtana. Pasakku iti idi, untuk idi makkunraie makkeda, aja lalo malengngi jolo lakkemmu sebelum mutanai makkeda, pura mukki jolo baca doa atau belum. Tanai jolo lakkaiye makkeda, pura mukki ga mabbaca doa atau de. Karena itu sangat penting. Magi namaderri ananae makkalelleang, kapang engka aroni mammaling-maling, kapang engka makkunrai de namainge, yakkitorengngi matu anakna mancaji amporong. Kapang engka anana arone, yaregi lakkai de namainge, baine mammaling-maling, yakkitorengngi matu anakna mancaji amporong. Makanya, ketika kita berhubungan itu butuh doa. Makkeda gurutta, iyapa nawedding botting aronewe, ku nulle maccenniri akkapitu dapurengnge. Aga bettuangenna ero botting arone? Makkeda, idi botting aronewe, elleangngi matu beneta, passediangngi beneta aju, kaju, waju, aju-aju. Engka maneng mero botting arone? Pakai gare limata. Patettongi. Patettong ladde. Masya Allah, mata ada mau itu ajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Pak bahasa Indonesia makkeda passediangngi matu beneta sandang, pangan, papan. Pak bahasa gaul makkeda, idi botting arone, elleangngi matu beneta kipas. Elleangngi kulkas. Elleangngi kompor gas. Elleangngi tas, elleangngi emas, elleangngi oto ras. Insya Allah, Pak, saya pun dalle matu, mega dallena. Tapi na perlu tapahang arone makkeda, namo to engka kipas tellengngi, namo to engka kulkas, namo to engka kompor gas, namo to engka emas, namo to engka oto ras. Tapi ko degaga paccasmu, ko degaga paccasmu, lo bawani jolo rappang, moto ambulans. Mabbura, apa namo maga gerta'na arone, namo maga kanja'na jamanna arone, namo maga eganna dina arone, ko degaga marupe, sabbaraki. Tapi insya Allah mata ada menang kita. Bapak Ibu seluruh hadir. Ko miki mita makkunrai kanja, makkeda haddese'na Nabitta, "Iza nazarta ilaiha sarratka." Yako itangngai mappakario-rio, tabe gare botting arone, tatangngai beneta cinampe. Maka tasedding mappakario-rio mo. Alhamdulillah. Keteranganna botting arone iye, natangngai benena mappakario-rio. Jadi iye botting makkunrai ciri wanita soleha. Apa engka toje to maderri makkunrai ku itangngai, messu pattappana, macam papada ku pura manre pacukka. Senyum-senyum tokki cedde. Makanya wanita itu, wanita kanja'e, litaskunu ilaiha, menjadi penyejuk bagi suaminya. Makanya idi, Ina, iya ko engke tudang lakketta, engke lakketta tudang-tudang sideppeta, banyak-banyaklah senyum. Banyak-banyaklah senyum. Karena wanita itu adalah litaskunu ilaiha. Tugasnya adalah menjadi penyejuk untuk hati suaminya. Kenapa? Apa maderri to engka makkunrai, maderri engka makkunrai. Ko engka lakkainna tudang, mannoko toni, mannanna toni, mangomel toni, matamussu toni, aja. Litaskunu ilaiha, banyaklah tersenyum. Tapi insya Allah itu makkunrai murah senyum. Bapak Ibu saudara hadir, tudang-tudang ada yang lettuku, takko tuju mate botting makkunrai. Lalang atikku bae, upa paga api lolongengi botting makkunrai we. Upa paga botting arone lolongengi botting makkunrai we. Ina, maka mana cantik ladde wita. Bae, wasengi kumi bawa India siba Korea mega tau cantik. Ternyata pula ku Benteng mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik. Pada mau ita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Baik. Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya. Ini nanti pakessingi bateta mada ilakketta. Pakessingi bateta mada ilakketta, Ndi. Magai? Nasaba ko wita-wita garetta'na botting arone, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Iya tomi makkeda, makanya jagai, Ndi, eppae. Jaga kepalanya suamimu supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Insya Allah berkah itu, nasayang teruski suamita. Bapak Ibu sekalian hadir, nonno cantikna makkunraie. Iya ko engka makkunrai de nahargai keluargana lakkainna. Nonno tiga retta'na burane, iya ko engka lakkai de nahargai keluargana benena. Makanya sijinna lakkaitta, tanggatti sijitta ni. Sijinna beneta, tanggatti sijitta. Nasaba magai, makkedai panritae, kurangi garetta'na aronewe, iya ko engka arone de nahargai keluargana benena. Kurang ti cantikna makkunraie, iya ko engka makkunrai de nahargaiwi keluargana lakkainna. Makanya, iya ko pura itu botting tau India, appani tomatoatta. Tomatoatta iya memang na matuatta makkoto. Usahakan perlakukan sama. Apa maderri engka arone, iya ko tomatoanna engka, nalliang belo kami na masuli e. Tapi ko matuanna engka pole, paling ico nalliangi, taddo sau sibukku. Maderri to engka makkunrai, iya ko ma'na engka pole, makanja batena madai. Makanja batena madai. Aga uwelliangi ma, uwelliangi ga beppa ma, uwelliangi ga ma iti, udah supalakorangi ma. Tapi ko matuanna engka pole, nappai aro matuanna engkalinga, massulapa pale tappana. Engka siro tomatoammu pole Rappeng, oh, beppa taccedde, iya kita 2 juta lisu, aja. Usahakan ini pappada-padai. Aga minum apa pejita? Minum apa pejita? Kopi, susu, kopi. Makanja ko ke susunna. Susu cap bendera, aja muka salah paham. Engka tu rahasiana supaya de nakamata-mata lakkai. Engka rahasiana supaya de nakakita-kita lakkai. Aga rahasiana? Ko takkiburengngi teh lakkaitta, takkiburengngi kopi, tatambai susu, nappa tabacangi ayat. Aga bacangi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Taha ayat 39. Insya Allah ko ero bacangi lakkaimmu ndi, namoni ga tau godai, namo keno lettu majjama, tidak akan pernah tertarik kepada siapapun. Idi mi wattu napoji. Taha ayat 39. Taha ayat 39. Sebenarnya, Pak, engka dibaca ronewe supaya de nakkanre baca-bacana bainewe. Tapi de' mappagurang sebab de' mu pasulakang mata.